Hola a toda gente de YouTube, soy Ramiro1832 y hoy les voy a enseñar cómo sacarle este ruidito molesto a su coso. Por si alguna vez dijeron, Espinas, este ruido es una mierda, me va a matar. Bueno, primero le tienes que sacar las pastillitas estas, que son las luces, y esto. Tienes que quedar el rulemán. Y van a necesitar un W40 para sacarle esto, que es una especie de... Bueno, si la ponemos acá, ahí está. Y se lo tienes que poner justo donde estoy acá, ahí, entre las rueditas. Apenitas, no se pasen. Ahí, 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 ahí. Listo. ¿Ven? Totalmente casi se le fue. No hace más ruido. Le van a tener que dejar secar. Si quieren le pueden poner un poco más para que haga menos ruido. Y bueno, esto fue todo por el día de hoy. Muchas gracias por el video. Denle like y suscríbanse. Así que chao, nos vemos en otro video.